tepang iti tangatan. Tinapalabas ang awagan ni Miguel ni Nena ngem saanan asinungbatan ti balasang ti cellphone na. Iti sabali a bangir nasiputan ni Miguel ti persado apanang paramat dagiti pusher iti droga ti star dancer sakbay ang nagsala daytoy. Kabigatan na kabayatan ti pannagna ni Marcelina ngagturong kuma iti merkado. Limabas iti mismo asangwanan na ti kotse ni Don Braulio. Nagdardaras na iti apimanaw tamangan no makita ti Don. Iti dayta agundaway pampanunutan ni Don Braulio akas lang mairupan na ti baket. Gapo ta napataljapan na lang daytoy. Iti panagsubli da Don Braulio ken Jaime iti mansyon. Nagsarsarita dagiti dua, may panggap kadagiti jar dagiti pasurot ti mayor. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepaw! Iti talataw! Jaime, gagangay akas jay ti jarda. Kaputa muda nga dasusik mi ken ni Mayor Carrion. Bas, nalipatan ka din. Ada kayo ang mismo ken ni Billy. Di nakakita katwa ni Mayor Carrion ni General Marasigan. Ay, amok na ita, boss. Numay panggap iti negosasyon wenno da pakay na igan iti kwarta. Agbalin a doble cara ti kapusor. Boss. Anyang iti kaya ta sa wanda ita. Kung man no nasirip ka, Jaime, doble karalaan? Di mo pa'y amo ti kaya't nasawan? Boss. Adaan iti duaro pa ti mayor. Kasta ka day. Very good, Jaime. Boss. Amo maglagayaw. Numay panggap iti legal nga ramin. Kwarta lang ti mamagpaliw iti amin. Ni General Marasigan ken siya agpada apagsirsirbian ni Mayor Carrion. Tapno maprotektaran dagiti negosyo iti masakupan na. Kitag pamaragag latan na sayat kan ni Mayor Carrion. Ngam, itilikudan na ita. Kumay kayub-gab ti pungtot ko kenkwana. Siya kon tay tao analaing ngagpamarang. Boss. Anya nga iti linaon di portfolyo nga imata. Itay binitbit ko nagdagsan gayam. Jaime, kwarta tilinaon na ijay. Milyones! Wow! Milyones! Boss. Apay nga nagkapukin ni Mayor ti kwarta. Di ka nagdamag pa, Jaime. Tauray ilaw-lawag kukan ka ti amin. Saan mo matlang amawatan? Boss. Di pa nagmanahom tinto naram. Tati kwarta nga imata. Maaramat kontra kan ni General Marasigan. Adayta, naidasar kon ti pinangat ko ang nagunag ti bangos. Paborito ni Toro daytoy asidahen. Baba ni ti linotok. Mapunas mat sigurong tigura na kanyak.
Aday tamat gaya men. Wow! Ayaw mo ti paborito asidang ti masayop ko ah. Kunakon kat. Sakti nagluto iti dayta gayem. Amo ka? Awan mo ti sa baling agluto no saan asi ka? Gayem. Kagura na kadipay aging gayta. Wah, islay. Anyang slight. Medyo, saan pa'y anaan-anay ti panaglunit ti sugat iti puso? Anya? Pakawanan na ka din, gayem. Awan mo ti sabali akay papanan tinakitam kada kami kini Althea. Ay, manon. Una yun dahi tasinay mo, gayem. Nagsanay kang agpaiso. Ngam saan mat amapugsat ti panangkitam iti linutok ang nagunag ti bangos. O sige, patatawarin kita, gayam. Iti maysa, akondisyones. Anya dahi ta kondisyon, gayem. Hehe, kabarbaro di motorsiklom. Dayjay ti kayat ko pagluganan ta. Tamapan-taman agpasyar iti chicks. Anya? Oh, apay ngay adi ka makasungbat. Di mo ka di kayat apakawanik ti basol mo. O sige, kalpasan ti panangan ta. Ipasyar ka, no sa di naman ti kayat mo apapanan. Ha? Agpaiso? Promise gayam? Promise. Ala, mangantangaro din gayam. Pamsaakak ti mangan ita. Daytay uray la agbusingar man ti pusag ko. Ayos gayam! Nagmayat ti taray ti kabarbaro ang motorsiklom. Wan gayam, iswa relax ka lang dita. Siyak ti makamo amang ipasyarkan ka. Okay. Iti ka bang ibang ili ti pangipasyarakan ka, Toro? Adda ka di chicks ijay gayam. Adu Anyam, kunak man ni Althea laing ti kursonadam. Si kamat gayam. Napaklanak alalaki. Di kayat ko. Agduduma at chicks di maikutak. Ha? Daytay pasig nga kakapintas di kayat ko. Toro ka talaga. Katuan mata. Turo the great ko naman. Sayang ti kinagwapo kan kinagagat ko. Numay salang tagbalin abakit ko. Dayta ti tandanam gayam. Awan sir-serbi ti kinagagat. Numay sa ti bakit ako nada. Oh, gayam. Apay ngay adito'y tinangi parkingam iti motorsiklom. Patog matinay ka. Wen gayem. Saan ka di ngagsapsapol ka iti adu a chicks? Wala. Oh, ayan ngay nga rod dagiti chicks. Tamaki mo akadakwada. Makitam jay babae na katakdar iti abay ti tarpulin, tinalatak a komersyal iti telebisyon kan radyo. Ha? Jay nagkiting ti paldana? Mismo, gayem. Wow! Nagpintasan na'y tagayam. Chicks mo ka di, ha? Saan gayem? May saday ta kadagiti kayat ko at tulungan aman nala. Anya? Ti star dancer, kanday ta babae. Kat pilpilitan da nga agaramat iti droga. Ha? Kasta ka di? Ala, dumsagtan iti motorsikla. Kat asit ganta day ta babae ngay bagbagang. Unak numay salang ababa iti kasarita ni Miguel. Iti saan unay nga adayo iti nightclub. Nagaduda mat gayam. Sigun kadag iti babae. Puwersado ti panagtrabaho da. Kas may sa manala. Masino mat dayta nga agtok-tok-tok. Kat ni Rabin. Asino mat dayta nga agtok-tok-tok. Kat ni Rabin. Asino ka agtok-tok-tok? Agsaw ka. Siyak na ito, ituro. Ni Conrad. Nimat gayam kong rat. Mapit lang! Lokatak tiri daw!
Naimbag arabiim, toro. Ni Sir Miguel. Anday ti sila na. Ala, sumra ka ba? Sir, ita arabi ang mapasamak ti operatiba dagiti otoridad. Rideng dati may isa ka dagiti nightclub ana itimbrita kadakwada. Juan Conrad, iso ang mapantay ti dayja lugar. Paliiwan tanong niya ti mapasamak. Nakasarita kong tigayam ko a pulis. Kat isudan ti makamo kadagiti babae. Sir, itay sardam alim mabasak iti pakapasamakan ti raid. Naguli magtaglawlaw. Kung nakitak dagiti pulis a sekreta ng amok. Juan Conrad, nasapa ang nagkandak iti surveillance dagiti sekreta iti dayja lugar. Ala, santan nga agbayag pa dito kondo. Mapantan. Agtali na italaang dito'y nagtakderan ta, Conrad. Sana bali. Nalayang ang makita tati mapasamak itirwar ti nightclub. Wan, sir. Sir, dagiti lalaki adim saag manipod iti ba na nagsardang iti batok ti nightclub? Armado da. Wen, pasig ang nabibilag dagiti imeddang armas. Ha? Sir, pulis nga ta dagiti dim saag kat pinalawlawan dang ti nightclub? Umay ka, Conrad. Sumurot ka kanyak. Apay, sir. Anya ka di tinapalayo mo? Ilawlawag ko ito, madamdama. Basta sumurot ka lang kanyak. Sir, apay adito likodan ti nightclub ti tinurong ta. Agsaga na ka, Conrad. Adda mapasamak arangan. Anya? Kasano ti panakamom iti dayta? Sir? Mabulilyaso ti operasyon dagiti otoridad. Buyot ni Don Braulio dagiti dimsag itay itipan. Anya? Nakaunagan dagiti dadduma sekreta iti nightclub. Delikado dan. No adda mapasamak arangat. Saan da basta makarawar. Sir, Nagwaras dagiti buyot ni Don Braulio iti aglawlaw ti nightclub. Ket iti panagyanta dito'y likodan ti nightclub. Makita ta dagiti aglibas a babae. No adda man mapasamak arangat. sir. Kasano ang amuan dagiti kabusor ti mapasamak itang operasyon? Sana sinsinan dagiti sindikato. Tay kunadang Ruden. Addalat ta uleg ka dagiti pulis. Nalabit akakumplot ni Don Braulio. Pakulakon ka. Bulilyaso na ito apag nga dagiti pulis. Diyak kaya may raman dagiti babae. Aramidit ti anin. Tapnawan madisgrasya kadakwada. Sana basta makapagtignay dagiti pulis iti unag ti nightclub. Punpunterian idadagiti kabusor. Hops! Dayjay ti mangpalpal kong kanya. Dayjay pa iti maysa. Tulungak dagiti pulis. Sana rumbang amapaay na iti daytoy nga operasyon. Hops! Diyas kay, palpaltugan da matun dagiti pulis. Ipagarog da lakit di amay saka dagiti kabusor. Umakarak iti paglingitan. Talaga sakti pong punteryaan dagiti pulis. Adda kabusor iti likodan ti pulis. Paltugan. Si Mardengan amang kamkamat kanyak ti pulis. Namuan nan asanak akabusor. No sana kapanyak. Natay kumanday ta pulis. Nagsardengan tiranipak ti paltog. Ngam panagkunak. Adupay dagti naglimang akabusor. Ha? Baba iti puwer-puwersaan ti lalaki a sumurot kang kuana. Kat ti star dancer. Nakapaturong ti paltog ti lalaki iti star dancer. Inaramat nan akalasag ti babae. Ngam saan nga agbalin kanyak dayta. Punteriya ti ulo ti hostage taker. Itahan. Sana kung nga umasidag pa iti babae. Makamundag iti otoridad. Sinyasak ni Conrad iti naglamangan na.
Basta umadayo kami iti daytoy a lugar. Conrad, agpasimple ka lain. Paliwan tati mapaspasamak. Unsa? Nagkaroon usyoso at ayaw. Amo na lang aro din nga da peligro. Agmarang mang da kailangan. Dua sekreta ti napapatay iti unag tinay club, Conrad. Saan daan napakadaan ti isa sangpet dagiti kabuso. Sigon iti gayam ko a pulis. Talo ka dakwada ti nasugatan. Diyos ko. Dua ti na isakripisyo abiyag. Katukad ti waya-waya dagiti babae. Sir, Ado tinatay ka dagiti kabusor. Ngam panagkunak. At dalata dagiti nakalibas. Pasig kayo amanal! Salamat na! Sikapan na! Basta, Kunak man nung nakasaganan ti amin. Ano mapay ngayon na paay kayo? Boss! Ado napatag na ibagak ka na kayo. Ala, na kayo. Pumanaw kayo iti sang wanak. Panaw! Boss! Billy, anya tinapatay nga ibagam. Boss, sigon iti pulis akakumplot tayo. Adda pilantropo anang tulong kadagiti pulis. Tapno maparmag ti tropa tayo. Anya? Teka kumplot tayo o pulis tinang itimbre metlaan kada tayo. Iti panggap dagiti otoridad amang raid iti may sa kadagiti nightclub. Asino day jay a pilantropo? Asino? Anya ti aramidan ni Don Braulio iti dayta agundaway. Gagayem. Di liway na denggem, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang. Iti tangatang. Tepang. Iti tangatang. Tinapalabas. Nagluto ni Miguel iti paborito ni Toro Apaksiw ang nagunag ti bangus. Tapno lang mapunas tigura na. Imbagan ni Toro, asakbay ang mapakawan na ni Miguel. Ilugan na daytoy iti kabarbaro ang motorsiklo na. Kaya't nagturong dangrod iti aglawlaw ti nightclub. Nadanon ti rabii. Agsagsagana da Conrad kan Miguel para iti mapasamak a raid iti nightclub. Iti panagpalpaliw da iti aglawlaw. Nasiputan ni Miguel dagiti tropa ni Don Braulio. Kaya't iti saan ang nagbayag. Napasamak ti rinupat iti nagbabaltan dagiti kamang ti pulis ken dagiti kabusor. Imulungar ni Miguel kadagiti pulis ket nagbalikida anang parmek kadagiti buyot ni Don Braulio. Iti mansyon immasidag ni Billy ken ni Don Braulio. Itagagayem denggenyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Aya tinapatagay pagambili. Boss, sigon iti pulis akakumplot tayo. Adda pilantropo anang tulong kadagiti pulis tapno maparmak dagiti tropa tayo. Anya? Tika kumplot tayo o pulis. Tinangitimbre lang kada tayo ti panggap dagiti otoridad. Amang raid iti may sa kadagiti nightclub, boss. Asino day jay a pilantropo? Asino, Billy? Sana na aeropante ka kumplot tayo o pulis. Gaputan na partak titigtig na iti pilantropo. Anya? Sigun pa ikon ko na. Sharpshooter ti pilantropo. Kaadwan ka dagiti napasag akakadwa tayo. Ket ulo tinapuntaan. Ha? Naglaingan day tatao? Wan boss, dagiti mo't daduma napasag. Puso tinapuntaan. Kasta? Ala,
Kaya't ko pa lang tagmay-may sa Billy. Panawan dahon. Pili, anyamat tanti napasama kadagiti kakadwa tayo. Talo lang ti nakasubli si Bibiyag ti hideout. Kung nga rod, Jaime. Kasimot na giti kakadwa tayo. Saan ko maan napasamak tigas jay no awan titimulong kadagiti pulis apilantropo. Akasam ngay. Nagiinom kami lang iti na minsan na rabi kadagiti kakadwa tayo. Ita, nataydan. Ay, nagbiita talaga ti biyag ti tao, Bili. Imbaglakit din ta saan ka simurot kadakwada iti kalman. Nano saan natay ka kumamat itan. Saan na mapasamak ti kasta, my friend? Nasiglat na ito na mom. Nasiglat amangan, isutemok. Anya? Sikamat, Billy. Nadaklang iti dajarang at nalabit. Awan tinatay kadagiti kakadwa tayo. Tasak ti mga salaktim kadakwada. Tipakas dawa Jaime. Ti pilantropo. Kapay man ang dadya pilantropo. Sang kadakamat no? Malagip ko lang dagiti napalpalabas nga enkwentro. Mayarig ko dagiti napaltugan akakadwa tayo idi. Ken ita. Anya? Kapay mat nga, my friend. Pasigmat nga ulo ti tama dagiti napaltugan. Ha? Nasiglat idi di lalaki ang nakaenkwentro ni. Pulis ka deti, dakta ka madam, Billy. Diyan ka muna, pulis. Basta nasiglat ka na partak dagiti tigtignay na. Iso siguro na partak Taduti kang kananain na boy. Mangrugi ka manan, ha? Di nakarabakan, tamaditial daw ko ita, Jaime. Apay sumatimbagak, my friend. So, sana mga hindi na boy, di nakapsot ko matitiktik na Si kamay. Day talang ka mumuay baga. Just kay kakit di. Ang gayang Billy. At ako maibagakan ka. Hanggang pangasim, Di mo ni dandano da ito'y. Ni Don Braulio. Oh, anya dita? Sa baling amin ti madlaw ko kenkwana. Anya dita madlaw mo? Ibagam man kanya. Kanayo na nakaamali ti tabako. Daduma. Sakpay mawawatan na nagiti bagbagana. Anya? Day tamat lagayam ti bagam. Amo Jaime. Gaga ngayon ti kasjay apanagsauna. Tanapadas nanti na mild stroke. Isungod na basit panagngadal ti boses na. Kasta gaya, my friend. Saan man natilamad madlaw mo? Agsaga nakakit di tadda papananta inton madamdama. Sa dinaw. EJ Mansion. Ada pangibawnan kadata ni Don Braulio. Ang sakbay dayta. Ilutan man bit ti bukot ko tanagsakit. Manang! Alakit din. Tangdanan ka na. Di kagdanag, Jaime. Dito kayo magayon taling. Nakasuran ti pasdot na nakapasamakan ti enkwentro idi na minsan arabi. Juan Conrad. Ado ti na isakripisyo abiyag iti dayta lugar. Kumusta gaya man dagiti man malaabaw kahisan? Anya ti resulta ti panangtulong ta kadakwada? Sigun iti gayem ko. Nakaawid dan ka dagiti lugar da. Nasayat nga mo kasta, sir. Napayag mo ta panahon na kaya ta tulungan dagiti babae. Juan Conrad. Ngamsaan lang agmay sa ti nightclub iti dayto nga ili. Adda sayang guseng. Amay may sa ti akin kukwa kadagiti nightclub. Anya ti panggap mga aramiden, sir. Ituloy talata ti panagpaliuta. Iti kasta. Ado ti matulungan ta babae nagbalin aman nala. Agpapada ti sagsagrapan da aparikot. Napilitan dala nga agtrabaho. Sir, nagadugayam ti illegal nga aramid dito yung probinsya. Juan Conrad. Sana basta maparmak dagiti sindikato. No saan a mismo at ti panguluan dati maipalod. Sir, Ti panguluan dati rumbang a maparmak, Conrad.
Iti kasta. Makisayan ti dakas a tao dito'y lubong. Dagiti droga ti numero 1 aparikot dito a probinsya, sir. Kasla narigat ang mapasardang. Agpaiso na ita, Conrad. Ado dagiti taktikang aramidan dagiti sindikato. Tapno saan amadlaw dagiti aramida. Sir, Ngam aging ga si bibiyagak. Ikarigatak asapulen dagiti sindikato iti daytoy a lugar. No kasapulan na ibuwis ko ti biyag ko. Aramidag. Basta maparmag ko lakit di dagiti managdakdakas. Anya ti paramid mo kada kami, boss? Billy, mapan kayo ijay ili ti bagbagoto. Hingkaya lain dagiti inorder ko iti maysa gayam. Anya ti inorder yo, boss? Ado akalding. Ado akalding? Ne, anya nga ti pangaramatan tayo kadagiti ado akalding. Ada ka di mapasamak apas ken dito'y mansyon? Di ka nagsaupay, manal. Sorry, boss. Jak amo, ti ibagbagak. Maaramat dagiti kalding kadagiti maideliver asyabo iti kabangibang a probinsya. Kasta ka di, boss? Wan! Ala, jay truck ti pangikargaan nyo kadagiti kalding. Di ka madanagan, tada kontak tayo kadagiti kamang ti animal quarantine. When no checkpoint, para kadagiti animal a maidalyasa. Sige, boss. Sana parikot deta. Siya kung timaka mo. Good, Billy. Ala, idawlwam na yung bagdag iti kakadwam. Ket kas iti sigod. Diyak kayat a mabulilyaso ti pagnayo. Da kayo ti sumurot kada kami kani Jaime ije ili ti bagbagutot. Wait, Billy. Sana pa rin ko tayo. May kami. Sige na kami. Isagana yung titrak apang ikargaan tayo kadagiti kalding. Nawatan nyo. Awatan mi, Billy. Dagiti armasyo. Di lip-lipatan. Abangan, no, tamang sanap ka na tayo akabusor. Narigatan. Apo nga, wanti sumulbat ka na kayo. Saan mo kasi kati boss me? Jaime! Anya, Aglaraman ka mo't nagbalik na boss! paltugak dagiti ulio. Kaya chow. Gusto detan Jaime. Ala, agsagana tayo kakadwa. Apa yan nagsabat dagiti kiday mo, Jaime? Umapalakin ka, Pili. Apa yung apalan na? Masa na, agtamad kan ka, dagiti kakadwa tayo. Idinto ta siya. Idakpat pa dyan. At napasig kami mat kini Don Braulio. Bulili kung kangamin, Jaime. Anya, Iti sa nga pulo na ibalikas mo, may sa lang tipod no. Rinarabak ngamin ti ammom nga ramidan. kung nagsakit mata na itangin pagambili. Nasaan pa ay kariknak. Talaga man. Rumbeng ko mapulili kung tinagan mo. Tayo so ti may bagay kan ka. Guston, Pili. Imun balik sanday ta kanyak. Apa ya kasta ti reaksyon mo iti imbagat abulili kung ka? Malagip ko lang tayo tila kay di lugar may. No, madakamat ti bulilikong. Apa iti lakay di lugar yun? Anya ti pa kay naigan na iti saritaan ka? Pinanaganan na kiti bulilikong. Kahit sa anak mo ta bulilikong. Managtagibas si tayo lakay. No, nakatalikodak. Padpadagsan na kadagiti tao. Iso pinaltog akon. Wen, Billy. Pinatay ko tayo lakay. Ket, kaya sino man, amang balikas iti bulilikong kanya. Patayan! Tandaan ang data! Marcelina, apay day ta isaksakom agan yan. Ilutok nga ipakan ka dagiti baboy ko inton madamdama. Kakaiso na akaadwan ti galyang ita. Kastaya. O naman ya.
Ay, no pasig a feeds, di pakan ko kadagit ti baboy. Magastusan na tanang nginamot ti feeds. Yung nagbasit ti matubo, iti mailako a baboy. Ay, kasanubat ngamin. Saanen amalapdan ti panagngato dagiti kagatangan. Kas kumaita. Nagpangato ti presyo dagiti bawang. Kanda dumapay. Isupay Dagiti met daddumaan negosyante. Idulin da tilako da no amudan nga agpangato ti presyo dagiti gagatangan. Wen, Marcelina. Irwardan ton dagiti lako da no iti kanginanan. Hording ti awag da iti daita. Ad-adda nga agrigrigat dagiti marigrigat ako nada. Ad-adda met abumakbak nang dagiti baknang. Talaga akas tatibiyag, Marcelina. Ala, tulungan kan iti ar-aramidam. Agbusog ka, Amalia. Amo ka na bandog ka at timbulong kanyak anagurnong kadagiti gariyang nga aba. Ado pa... Apay adap-dapadapan ti barukong mo? Ay, kasla agkupit ti barukong ko. Marcelina. Mabit laang tayawat ko kan kat inumom adanom. Ato'y ti danom nga inumom, uminom ka. Agyaman na ka. Kaadwam ti uminom iti danom wine. Ang mga numabaraan ka laang tanay nagdagaang ti panawan. Ang mga simbidir laang ti high blood ko. Anya? Naibos nga minun tay tumtumarak nga agas para iti high blood. No kasta nga rod? Iyag mo kanyak ti reseta. Ta siya kung ti mapan gumatang iti tumaram. Saanin, Marcelina? Naibos matan ti kwartak. Imbaga kaya asika ti aggastos para iti agas mo? Adamot basit kwartak dito'y Isu ti igatang ko. Marcelina. Nala, iyag mo kanyak ti reseta. Ta siya kung ti mapan gumatang. Amalia, kumusta ang tiriknam? Medyo nagkalman. Gapo iti tinumar ko nga agas. Ay, agyamanak ka, Marcelina. Awan ti rumba nga pagyamanam. Awanon ti sabali pa'y nga agtinulong no saan adata nga agayam. Marcelina. Ne, apay nga agluha ka matan. Kailiw ko nga minan ti anak ko. No kastoy amadanon ti rabi. Kaslada pa kaburiburak. Agpampanunot-hak. Amalia. Nagdagsan ti riknak, Marcelina. Kat iti na ito'y asakit ko. Amagan no diyakon makita pa iti anak ko, ani Miguel. Di ka kumaagsa o iti kasta, Amalia. Saan nga amo ti biyag? Nga basol ko matlaang ti amin, no apay apinanawak ti anak ko. Basol ko. Upat Apollo akalding. Upat Apollo matabayag ti siya buti pa deliveran da kita. Bili. Angay nakalding ti kargata yu iti truck. Nagadaw. Amok, isungaran niya bagbayakan ka. Talaga, di mo ti sasawam. Anya? Oy, Jaime, panunutan pa man nga muna ti isawang mo. Tapno di ka kam-kam mali nga ibalkas. Nagpampanunutak mo ta, Bili. Anya pa'y lang itiket mo ay balikas ko. Ala, di ka nagsaupay. Nakasaganan ti truck apangiluganan ka dagiti kalding. Tulungan dagiti kakadwa tayo ang mangisalta ka dagiti kalding iti truck. Darasan! Bad trip! Adya kayat! Naglay ka nga gibaon! Paltugak to pa yamin na kaldeng! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di uliwain na dinggan, ti bumarbara pa sa tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser.
iti madireksyon ken musika, Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon, Tepang! Iti taratang!